Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tus loj tus me tus rog tus yuag tus ruam tus ntse tus los npab los ceg xiam hoob qhab xiam lwb zoo nkauj zoo nraug tsw ntxhiab qias neeg. Tam sim no yuav hais txog xov xwm nyob rau hauv lub nplaj teb ntawm nuav lub teb chaws uas hu ua Earth. Tam sim no tab tom muaj ib tug kab mob hu ua coronavirus los yog hu ua hais tias COVID-19 uas tab tom kis kab mob rau txhua leej txhua tus thoob plaws lub nplaj teb nuav. Xov xwm tau tshaj tawm hais tias yog tias koj twb mob kav cees los yog mob ej ua ntej lawm no ces yog koj raug tus kab mob no ces koj yeej yuav ev xwb xwb li. Lossis yog hais tias koj twb yog ib tug neeg laus laus lawm los yog ib tug mos ab los yog ib tug me nyuam yaus tseem hluas hluas no ces koj yuav raug tus kab mob no koj yuav raug yooj yim tshaj thiab yog hais tias thaum koj raug tus kab mob no lawm ces qhov feem pua uas nws yuav ua rau koj ev no ces siab tshaj qhov uas koj yuav nrim. Ho yog hais tias koj yog ib tug niam qhuav tiav hluas mus rau thaum tab tom yuav tiav laus es koj tsis muaj kab mob tsis mob kav cees tsis ua yeeb ua tshuaj no ces qhov feem pua uas koj yuav nrim tus kab mob no siab tshaj. Tsis tas li xwb, lub teb chaws Meskas tam sim no mas lawv cov pej xeem mas nim ntshai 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 tsam ib ntsis lawv mus tawg quav ces tsis muaj ntaub hoob hnab so quav mas lawv mas nim sib xeem mus tom khw mus yuav ntaub hoob hnab ntau tsis ntau mas tsis muaj txaus rau sawv daws ces lawv mas nim sib peg sib phob sib ntaus sib tua sib cav sib ceg puag tom khw. Nim tsis nco qab hais tias tsam koj mob tus coronavirus no es koj nrog kuv sib cav sib ceg es koj yuav nte kiag qhov ncauj rau hauv kuv lub qhov ncauj es kis kab mob rau kuv los yog kuv nim rho ib nrig rau koj tus kaus hniav nrhiav hlo es koj yuav kis kiag tus kab mob ntawm kuv thiab. Tab sis dhau li ntawd xov xwm kuj tshaj tawm ntxiv hais tias tus kab mob no yog tawm ntawm lub teb chaws Suav los uas yog nyob rau hauv teb chaws Asia ces kuj ua rau txhua leej txhua tus lwm lub teb chaws lwm haiv neeg ntshai cov neeg Asia thoob plaws qab ntuj khwb. Vim li ntawd lwm haiv neeg thiaj saib tsis taus peb cov neeg nruab haus vim hais tias yog thaum twg lawv pom peb cov neeg nruab haus ces lawv yuav cem peb hais tias cov niag kav tsov kav tom tsov tom tsov noj tsov luag. Suav tuag tshaib noj kab mob thiaj li kis mus rau peb lub ntiaj teb Earth no lawm. Yog li yuav kom cawm tau peb mas peb yuav tsum tau muab nej cov neeg nruab haus ntawd kom ntsaig kom tu noob hlo. Vim li ntawd peb xov xwm Hmoob thiaj li xav tshaj tawm rau peb haiv Hmoob hais tias yog nej yuav tawm rooj mus rau qhov twg no mas nej yuav tsum muaj ib yam khoom nyob ntawm nej lub cev es yog tias nej mus ntsib teeb meem rau lub sij hawm thiab qhov chaw twg nej thiaj li yuav tiv thaiv tau nej tus kheej. Tab sis nco ntsoov hais tias thaum mus nrog luag sib txeeb yuav txhuv no mas yus yuav tsum tau sib pab thiab sib txhawb. Kuv tau ib pob lawm tseg ib pob rau koj, koj tau ib pawg lawm tseg ib pawg rau kuv li ntawd thaum tus kab mob coronavirus no dhau mus es koj muaj tshoob muaj kos los kuv thiaj tuaj pab koj, ho kuv muaj noj muaj haus los koj thiaj tuaj txhawb kuv. Yog tsis li ntawd kuv yuav nco ntsoov koj hais tias koj yog niag Hmoob hu loj qia dub npab nauj xyob txiaj kob huam uas tsis pub txhuv rau kuv, ho kuv yuav nco ntsoov koj hais tias koj yog niag Hmoob hu loj qia dub awb vawb tog awm lwj rwj lwj kas uas txeeb kuv pob txhuv mus noj ib pluag plab tawg hlo. Yog li peb yuav tsum tau nco ntsoov fav los tus wrestler hu ua Triple H uas nws sawv cev rau hais tias Hmoob lub Hmoob no na. Ua li xwb kuv ntsib nej li no peb mam sib ntsib dua. Thank you very much, you're welcome, come again, bye.